Хӗллехи вӑхӑтра ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Юр куписенчен ҫулсене тасатмалла, нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсенче утма меллӗ пултӑр тесе кӗреҫе хыҫҫӑн кӗреҫе юр ывӑтмалла. Анчах та инкек ҫурт тӑрринчен те вӗҫсе анма пултарать. Ҫапла, тӗп хуламӑрти Франко урамӗнчи ҫирӗммӗш ҫуртра аялти хутӗнчи лавккана утса кӗнӗ май хӗрарӑм умне пӑр катӑкӗ вӗҫсе аннӑ. Телее хальхинче инкек айккипе иртсе кайнӑ. Анчах та ҫурт тӑррине тумла пӑрӗсенчен тасатмасан синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухасси юнашарах. Кам ҫинчен-ха яваплӑх, камӑн ҫурт тӑррине тасатмалла? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Нумай хутлӑ ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче лавкка вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта кун каҫа тухса кӗрекен йышлӑ. Лавкка тӑрринчи сентресем вара пӗтӗмпех тумла пӑрӑсенчен йӑтӑнаҫҫӗ. Темшӗн вӗсене тасатма никам та шутламасть. Управляющи компани лавкка администрацийӗ куншӑн яваплӑ тесе сӑмаха куҫарать. Инкек сиксе тухсан вара яваплӑхӗ кам ҫинче пулӗ-ши? Телее, хальлӗхе шар куракан пулман. Анчах та кунта пурӑнакансем утса ҫӳреме шикленнине палӑртаҫҫӗ. Очистка от снега. Ҫурт тӑррисене юртан тата пӑр капламӗсенчен тасатасси ҫурт хуҫин тата ҫак объектшӑн яваплӑ управляющи компанин тивӗҫӗ. Ҫапла майпа саккунпа килӗшӳллӗн енчен те хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламан сӑлтавпа ҫак ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсенчен шар курнӑ ҫынсемшӗн те вӗсем яваплӑ пулаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, тасатман ҫурт тӑрри халӑхӑн сывлӑхӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать пулсассӑн, ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компани ҫак ҫитменлӗхсене кирек епле сӑлтава пӑхмасӑр татса памалла. Юр сийӗ куллен 30 сантиметртан ытларах пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.